Нохчийн махкахь йолчу яртах лаьцна дуьйцуш йолчу циклехь рогӀера яра Грозненский кӀоштара Горячий Источник цӀе йолу юрт. РегӀана букъ тоьхна, тебна, къайленгахь санна шен цхьа меттиг схьалаьцна Ӏуьллуш ю и жима юрт. Кхечу ярташкахь санна шен кхиамаш а болуш, иштта дан дезарш а долуш, ехаш ю юрт. Тахана кхузахь беха 300 доьзал. ХӀинца Горячеисточнинская олу цунах, цуьнан истори дӀайолалучу хенахь Горячеводская аьлла хилла. А истори цуьнан, хӀинца окху документашкахь олу, 1829-чу шарахь йолаелла олий. Цхьана агӀор и нийса ду. И нийса хӀунда ду хьуна, 1816-чу шарахь иза Теркал сехьа а ваьлла, хӀокху агӀор вай нохчий Ӏаш болчу агӀор хьавогӀучу хенахь, Ермолов, и цигахь и хьалаболуш болу и довхий, пара уьш гина цо. Цо хаьттина, и хӀун меттиг ю иза аьлла. Иштта хи хьадолуш меттиг ю иза аьлла, цо тӀе а бахана уьш, тӀаккха тӀе бахча, юха дика ду аьлла, цхьана дӀаяздина хир ду, цо регӀал сехьа а бевлла, юха хӀара Соьлжа-ГӀала, 1818-чу шарахь Соьлжа-ГӀала хӀокху меттехь крепость йиллийтина-кх Ермоловс. И крепость йиллинчул тӀаьхьа тӀаккха юкъаметтиг муха хилла, кхузахь тӀом хилли, вай халкъана ницкъ бинний, вайна и хууш ду, тӀаккха цо аьлла, и хи долччохь лазарет е аьлла. ТӀаккха 1829-чу шарахь цигахь и лазарет йина, тӀаккха хӀинца тахана а цигахь цхьацца лараш йолуш ю иза лазарете. Нохчийн къам Даймехкан цӀа дирзича, масех кхечу къомах болу доьзалш бехаш хилла кхузахь. И хенаш дагайогӀучарех ву юьртара вахархо Бакаев Салман. Горячеводска, Горячеисточник олу кхунах. ХӀара Дайколойс хӀоьттина юрт, хьалха юрт ю хӀара. Хьалха керстан гӀазкхий хилла дукхахберш, хӀинца вай нохчий бу. ТӀаккха курорт хилла кхузахь хьалха заманчохь чӀогӀа. Хиш, хӀинца хиш ду. Хаза хьанал къахьоьгуш нах бу. Хаза вовшех бертахь дика Ӏаш бу, дика вона вовшах кхеташ. Ала хӀума доцуш, цхьанний хӀуманна а, тӀаккха вирдаш деш, муьлха вирдехь верг хаза вовшех бертахь долуш. Коьртаниг хӀун ду аьлча, вай вовшех дика хилчахьана, Дела реза вар волуш хӀума ду-кх хӀара. Дала шен къинхетамах ма дахийла вай. Кхузахь долуш долу довха дарбане хиш бахьана долуш ду уггаре хьалха кху юьртан гӀараялар. Массо а заман йозуш а, тидамехь латтош а юрт хилла. Архиван тептарш талвелча, дуккха а хиллачунна дуьххье кхуьу. Уьш кӀезига а дац кху юьртаца доьзна. Лоьхучун кара ду олуш ду. Иштта алархьама а доцуш, дӀагайта бух болуш ду цу юьртах цхьадерг. Цу юьртан истори 200 сов хьалха дӀагӀур ву со. Вайна ма-хаъара, 17-гӀа бӀешо долалучу хенахь, 18-й век йолалучу хенахь, Россия паччахь Пётр Первый хилла-кх. А и Пётр Первый меженаш цамгар йолуш хилла и. Ахь шен аьтто хилча, 1715-чу шарахь, 16-чу шарахь, дӀо Баден-Баден олуш волу Европе воьдуш, хи тӀехь дарбанаш шен молха лелош хилла-кх цо. ТӀаккха 1717-чу шарахь, 1717 году, хьавогӀучу хенахь, цо цхьа немцо валийна лор, Готлиб Шобер олуш хилла иза. Шеца хьа а валийна, тӀаккха цо аьлла, хӀинца цу хенахь ишо Россия импери ца хилла, Россия импери хӀоттаелла 1721-чу шарахь. ТӀаккха Пётр Первый 1721-чу шарахь император кхайкхина-кх, а хӀинца ас юьйцучу хан юкъахь царь, паччахь хилла-кх иза. А цо аьлла иза Готлиб Шобере, еа агӀора экспедици е, хӀокху Россия пачхьалкхехь и санна долу хиш лаха аьлла. ТӀаккха и Готлиб Шобер Волги тӀехь, Волга хи дуй, цу тӀехь Астрахане вахьа а веана, а хорца санна догӀу Дербенте кхаччалц дӀавахана. Юха цигара гӀаш хьаволавелла, ну, цуьнца экспедици хилла-кх, гӀаш хьаволавелла, нахе хоьттуш, дарбан хиш дуй, долуш долу хиш дӀа а яздеш, цуьнан дарба кхочушдеш болу мах иштта бу олу, и дӀа а язбеш, дневник хӀоттош, иштта хьавогӀуш вай нохчий Ӏачу махка кхаьчча иза, уггар хьалха Велча хи тӀе кхаьчча, Истису кхаьчча. Ахь цо цуьнан дарбан хи, дарбана молха хилар, дарба дар дика ду, лакхара ду аьлла дӀаяздина цо цуьнан хи. ТӀаккха цигахь иштта и БоргӀане аьлла дӀавахийтина и. Иштта БоргӀане аьлла. Цу хенахь цигахь гӀунки хилла Ӏаш, бегги гӀунки. Вайн тахана а бу цигахь гӀунки Ӏаш, тахана а наха йоккха са а оьцуш меттиг ю-кх и. ТӀаккха цигахь лакхара мах хадийна цо. Жимма хьалхаваьлла эр ду ас, тхо 1721-чу шарахь персидский поход Пётр Первый вечу хенахь, хӀинца суна карийна-кх документ 1872 года ду и документ, «Целебные воды Российской империи» аьлла. Цу тӀе яздина ду-кх, и персидский поход вечу хенахь Пётр Первый иза ван а веана, иза хиш тӀе а веана, шен дегӀан хи, и хи кхарзар аьлла. ТӀаккха хӀинца юха шобер бина боху некъа тӀехь кху хьан юха доьрзур ду-кх вай. ТӀаккха иза БоргӀанехь цу немцочуьнга иза лоьре аьлла, иштта хьо цхьа 8-10 верст хьо иштта малх бужчу агӀор дӀа а вахча, юха дӀо къилбаседе хьо дӀавирзича, цхьа париш гур ю хьуна, и пара хьалаоьхучу метте иштта дӀагӀо хьо аьлла, иштта иза хи тӀе веана. И хӀинца вай юьйцуш йолу Горячеводский источник, цу тӀе веана. Цу тӀе веача, цо кехат яздина Пётр Первый. Шена хӀара боккха некъ бича хи карийна, и до Баден-Баденехь долу хил оьшуш дац цара, суна хьахетарехь, тоьлуш ду хӀара аьлла. ТӀаккха хӀинца цуьнан копи, кехат дӀо Кисловодскехь ю краеведческий музей. Цига цу чохь ду и, немцойн маттахь яздина. ХӀара кехат иштта вовшах тоьхча хӀоккхул цхьа бару маржаделла кехат ду и немцойн маттахь яздина. Кхин а цхьа дика агӀо, къаьстта Горячеисточинский юрт юьйцучохь, вай къам Даймехкан цӀа дирзинчу хенахь белхан меттигашна мелла а аьтту болуш хилла кхузахь. Оцу бахьаница баьхкина баха кху меттигашка цхьаберш. Шех яккха дика цӀе а юьтуш баьхна уьш. Кхузахь шен берал дӀаяхана волчу Салманна дуккха а шира хӀуманаш дагадогӀу. Хало, аьтту, хоржу хан йоцучу хенахь кхузахь баха тарбалар хаьржина кхеран дайша. Сибрех дӀадахана хала хан хилла, юха хьа а даьхкина кхузахь дуккха гӀазкхий бара цу хенахь. ХӀетте хало а яра, хала зама а яра. ХӀинца бакъдерг дийцича дика а ду, массо а хӀума а вай, массо а агӀор гӀо а хуьлу вайна, паччахьера гӀо хуьлу, кхидерг а хуьлу, хаза дика Ӏаш ду-кх вай, цхьа а хӀума а новкъа доцуш. Уггар хала коьртаниг хӀун ду вай, барт бу-кх, вовшийн дика хилар. Бусалба тӀехь къаьсттина дика хила деза вай вовшийн. Цхьа вон хилча, сингаттам беача, массо а ара а до, иза-м дика хьовсу вай Дала мукъ лахь. Цу тӀехь мало ца еш. Хаза вовшийн дика хилчахьана Дала къахетам бина вайх. Горячеводска кхунна лулахь, дайка ю, дӀаккха Петропавловский ю, Червлённый гено ю жима. ТӀаккха бала гена яц. Гена дац, юьрташ гена яц кху, БамтӀойла ю, Виноградный. Дуьненахь гӀараваьлла вевзаш волу яздархо Лев Толстой дукха лелла меттигаш ю хӀорш, цо шен кхоллараллин белхаш дукха язбина кхузахь. Иза билгалдолу цхьайолчу произведенешкахь а, цунах лаьцна яздечу зорбанашкахь а. Иза а ю историн цхьа агӀо. Кху юьртахь ю шира школа. Иза керлачу куьце ялош тайина, иштта йина кхин керла школа а ю. Вай Горячеисточинскера шира школехь ду. Горячеисточинская школа кхин цхьаъ хьайиллина вайна, хотя кху чохь а хаза капитальный ремонт а йина, хаза цӀана а йина, шуна ма-гарра, в лучших условиях мы сейчас находимся, окху шарахь дина ду иза, в начале учебного года, августе чекхъяьлла ю. ТӀаккха вайна керла школа открыть йина, за счёт этого тхан шорта бераш разгрузка а хилла, паргӀато а яьлла. Цигахь изже паргӀато ю, кхузахь цига некъаш а дина, чӀогӀа хаза подъезд йина, цига кхузахь берашна тхуна паргӀато яьлла. Иштта дика гӀуллакх хилла тхан. ХӀинца тхан конкурс ю йоьдуш, учитель чеченского языка аьлла. Цу юкъахь дакъа лоцуш ду тхо. Кхечанхьа массо а конкурсехь, конечно же, бераша, кхечара учителяш. Массо а метте дакъа лоцуш а бу, меттигаш йохуш а ду тхан школа, йоьдуш школа а ю, хӀинцалц кху тӀе кхаьччалц дукха дика педперсонал, дукха дика бераш долуш хьайогӀу школа а ю. Совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь, большевикаш тӀебаьхкинчу хенахь, цигахь йолу иза курортах совпартшкола йина. 20-е годы совпартшкола хилла цигахь. Цигахь дешна, дешна дукха бу цигахь. Вайн бевзар берш, Авторханов Ӏабдрахьмас а дешна цига, Шерипов Майрбека а дешна цига, Асланбека жимах волу кӀант хилла. ТӀаккха Мамакаев Мухьаммада а дешна цига, вайн гӀараваьлла вевзаш писатель вара. ТӀаккха Исраилов Хьасана а дешна. Цул тӀаьхьа Коммунистический университет трудящих Востока, цига деша а бахна уьш. Цу юьртахь чӀогӀа, вай махкахь гӀараяьлла школа яра. Цу юьртахь республиканская психоневрологическая больница яра. Цу юьртахь йоккха библиотека яра. Раиса Халимовна, Дала гечдойла цунна, йоцуш ю иза, тхан школехь нохчийн мотт хьоьхуш яра и цхьана хенахь. Вахширванич вара Юсупов. ТӀаккха Зинаида Алиевна бохуш кхин цхьа учительница яра, тӀаккха Тарамов Мухьаммад, Ахьмад бохуш, иштта вежарий бара цу юххехь. Дуккха пайдах баьлла-кх цу юьртах ала гӀерта со. Юха 60-е годы цигахь йиллира хьуна Горячеводское управление буровых работ. Цкъа хьалха дӀайолучу хенахь Горячеводское управление глубокого бурения яра и. ХӀинца и санна йолу, и санна болу белхаш беш цу хенахь, в 60-е, 70-е годы, самое крупное управление буровых работ в Советском Союзе яра-кх цигахь. Ша историн Ӏилманан кандидат а волчу Бугаев Ӏабдуллас леррина теллина ша кхиъна волу юрт. Иштта цуьнан эсехь, дагалецамехь ю юьртана, махкана пайдехь хиллачу нехан цӀераш, цу хенан хиламаш. Август баттахь тхо 57-го года эцмет Горячеводске хьадаьхкина. Цу хенахь дуьйна сан юрт ю-кх и Горячеводск. Тахана соьга хаьттича, суна дуккха пачхьалкхашкахь а хилла со, гӀаланашкахь а хилла со. Уггар дукха хьуна езаш йолу юрт, уггар хаза юрт, бахам мичахь бу аьлча, аса Горячеводскехь бу эр дара-кх. ХӀунда аьлча, хӀинца со цига хьавеанчу хенахь, масса шо хилла, 7-8 шо хилла, а тахана сан 76 шо ду-кх тахана. А хӀинца и хан хено гойту-кх, мах а ду, дуста а дуккха хӀуманаш ду-кх. Уггар коьртаниг хӀун дара хьуна аьлча, цу юьртара нах бара. Цу юьртахь тайп-тайпана ярташкара нах бара, Дойкур-Эвларий, ЧӀентуьртарий, Аьхкан-Барзарий, дуккха нах бара уьш. Цхьа доьзал санна, цхьа вежарий санна Ӏаш бара, бертахь бара, юкъаметтиг мерза а яра. Дукха тайна, дукха инзаре тайна нах бара цигахь. Батаев Мади бохуш вара, хьалхе дуьйна вай советский партийный, торговый органашкахь болх бина стаг вара и, школашкахь вовшахкхетар нислол. Хакиев Ида бохуш вара цигахь, иза иштта хьалха болх бина стаг вара. Батукаев Ади вара, и цхьацца белхаш бина бара-кх уьш. Совхозехь секретарь парткома вара Ахмедханов Абу Алирович. Изий, Висаитов Мовладий шичой бара уьш. Рашидов Хьалим. И Рашидов Хьалим мила вара хьуна аьлча, ша хьавалар Галнера долуш вара иза. И Хьалим вай арадохучу хенахь, 44-й года арадохучу хенахь, вай Чечено-Ингушский обком партин шолгӀа секретарь Ӏийна стаг вара иза. Тимурчаев гӀар, Урусханов гӀар, фамилеш яха дуккха а ю, вайна хан тоьар яц. Коьртаниг хӀун ду хаьий хьуна, иза юххехь дукха гена доцуш зиярт. И зияртан ларам, Дала даржехь сов ваккхийла, иза зиярт чохь волу воккха стаг вуй доккха, цуьнца, цаьрца гергарло хилла. ЧӀогӀа маслаӀат лелош хилла цо. Цигахь и хиларий, цунна тӀеоьхуш адам хиларий, доккха маьӀна долуш хӀума хилла, тӀаккха цу юьртахь болу наха и цуьнан и сий, и цуьнан и меттиг лардеш хилла. Цундела иза еза меттиг ю-кх и Горячеводск. И Дойкур-Эвла латтанаш хилла уьш. Цу хенахь, иза Ермоловс хьалоцучу хенахь хилла уьш Дойкур-Эвла латтанаш. Иштта йоккха сий долуш юрт ю-кх и. Даймахках дог дузу ахьа цуьнга бӀаьрг тоьхча. Самукъане ловзучу берийн аьрзнаша цхьа мӀаьрго токхайо, ткъа мацах хиллачуьнга ладугӀуш кхоьлу хьан бӀаьргаш. Делахь а, нана даймохк, лааркха хьан хилларш дицдеш, тахана санна хьуна чохь адамаш ирсе дехийла.